Ӏалайкум. Дала беркате болх болба вай вӀашагӀбеллача. Амин. Дала беркате болба вай вӀашагӀ. Амин, амин, амин. Дала беркате. Нам бы наши руки. Мацуннаш, из цу воккхача саго шийна юа а ца юаш сискал. Ший воккха хиларах, делахь аьнна, цу зӀамагӀчарга сискал дӀа а кхоачаш, ший ла а леш, тахан царех хьахиннад вай. Цо шийла хьалха ма царех вий, цхьа Дала бахьан де. ТӀаккха цу сискал яхаш дола хӀама даим хьаьша цӀа е, цу хьаьша сискал е, вай дӀабаха боккхача кхалнаха лоаттаяьй из. Цу хӀаман тахан ший сискал хьаяа еце, цу хьаьша Ӏооттаеш йола сискал, чӀоагӀа лоархӀаме хӀама да. Тахан вай арадоахаш дийнахьа, эггара хьалха цар хьаийца, из хьаьша лоаттаяь сискал я-кх. Цу сискало дукха хӀама кӀалхардаьккхад вай. ТӀадувха доацаш, даа доацаш, мала доацаш, 17 дийнахьа, 18 дийнахьа цу наькъа болхаш, тахан вай мехкара хьатӀаухаш бола вагонаш, из дӀабуга болабенначул тӀехьагӀа, вай лоалахой хӀирий халха а бувлаш, чокарч а етташ, уж футтар а беш, моттиг лелаяьй вайна. Вай дӀадахача хана юха тӀадаьхкачул тӀехьагӀа вай довза дола хӀама тахан тӀа хьаденна дац вай. Цудухьа вай моастагӀа вар-воацар кхетам бе беза вай, барт хила беза вай, чӀоагӀа хила деза вай, цхьоагӀо хила деза вай. Вай мехкара дӀадоладенначул тӀехьагӀа, из дӀабаха Казахстане, из дӀа мел баха метте кхаччалца, 100 метр хургьяц дакъий доацаш. ДӀа мел иха вагонаш, дакъий Ӏокхийсад, из дакъий дӀадала могаш хиннадац царна. Ӏокхаьчачул тӀехьагӀа, эрий ара хьокхаш буран йолаш Ӏохайшаб уж, кога тӀа хӀама йоацаш, тӀаювха паста йоацаш хиннаб цига дукха. Ла а леш, бо а бовш, да аьлча хоза деций, нишка баха аьттув боацаш, цу вагон чу ахкаш баьхача, эккха а эккхаш, бовш, дукха нах хиннаб, эзделагӀа, шоай эзделагӀа ца бохаш баьннаб уж. ТӀаккха дӀа Дудурга Муса яхаш ва-кх вай, Буро-КӀал имам волча, Дала дукха вахалва, цу Мусас дувцаш цхьа хоза хӀама да. Аз ца ха йиш йолаш со. Вай новкъа уж болхача хана вагон чу тиф яха лазар кхийттад царна. Из лазар кхийтта, цхьацца ца могаш бола нах вагон тӀара тӀера ӀобоахашӀ хиннаб. Царех фу хулаш хиннад дӀахо ховш хиннадац. Боагабаьб уж, дӀакхийсаб уж, дӀабихкаб уж, царех фуд ховш хиннадац. Чу-чу цхьаъ барке бер доацаш, из цхьа кӀаьнк волаш, цу кӀаьнка лазар кхийтта, хьа поезд сецачул тӀехьагӀа из кӀаьнк Ӏовоаккхаргволаш, моттиг нийсъеннай. Цу вагон чу кхоъ дахац бер долаш, цхьаькха симехь хиннай, цар юртара нах хиннаб уж, могаш долаш бераш. Чу-чу цу кхалсаго хаьттар йоах ший марага: «Цхьа хӀама деха мегаргдарий аз хьога?» «Аз хьайга дийхача цхьан хӀамах жоп лургдарий Ӏа сона? Аз хьайга дийха хӀама лургдарий Ӏа сона?» аьнначул тӀехьагӀа: «Деллахь, фу дехаргда Ӏа согара? Укх вагон чура вайга дар мара, вайга хӀама ца хилча, вай из да моттиг ца хилча, цох де хӀама ца хилча, аз лургда», аьнначул тӀехьагӀа, шоай да аьнна цо хаттара жоп аз денначул тӀехьагӀа, из кхоачаш де дезаш хилча, къонахчун гӀулакх да из, аьнначул тӀехьагӀа цо цу чура боккхийча наха, боккхагӀа аьлар йоах: «Пурам лелда цунна», аьнна. «Лелда цунна пурам», аьнна. «Пурам далар-кх шоай хьона», аьнначул тӀехьагӀа, «Из хьай воӀ вац хьона», аьлар йоах. «Из воӀ малув?» «Цун наьна воӀ ва». «Хьай воӀ вац хьона», аьнна. «Валар-кх шоай хьона из воӀ», аьнначул тӀехьагӀа, из могаш доацаш дола бер дӀалучкъа де, цун метта аьле, йир ва из, аьнна, шоай кӀаьнк Ӏоваккха цу поезда тӀа. Вож Ӏодаьккха бер могаш хиннад, ер дӀалоацаш аьнна, Дала цхьа къахетам бе, дарба хинна хьаметтаеннад. Из Ӏоваьккха кӀаьнк могаш волга хайначул тӀехьагӀа, ши шу даьлча, аьлар, ши шу, кхо шу даьлча, цӀенах кхийттав из. ТӀаккха чӀоагӀа делал да из, чӀоагӀа хӀама да из. Деций из? ТӀаккха аззал чӀоагӀа долаш хьадена къам да вай. Вай даим дӀа дикка хьал чӀоагӀа йолаш дӀаэтта цхьа га йий, цу тайпара из дӀаэттача хана херх хьакхе, аз дӀайоаккхе, цун юхе да цхьа хӀама хьатӀаяле, гоп аьле, га хьахул цох. Цу тайпара даим вайца моастагӀал долаш, даим тахан вай цӀагӀа укхаза, вайна юкъе дукха юкъмоттигаш юкъе яхкай, вай барт хийра баьккхаб. Вай барт эгӀача бакъахьечар Дала барт бохаболба. Вай барт хургба, вай чӀоагӀале хургья, вай цаӀ Ӏаш да, вай гаргара нах да, вай Дала йиш йолаш нах дац. АллахӀа ший къахетамца Дала маьлехь долчун, укхаза ког мел лайзачун, Дала къоабал сагӀа долда дакъа мел лаьцачун. АллахӀа ший къахетамца Дала къоабал сагӀа долда вай кхалнаха. Цу кхалнаха вай хьадахкар мара бахьан доацаш, дӀаха дӀамал долаш да а мала цу кхалнаха шоай цӀагӀара хьа а дий, Ӏо а оттадий, чӀоагӀа сагӀа лу царна. Дала сий долда царна, Дала цар во ма голда вайна. Дала вай дезал во ма голда вайна. Вай дезал дика ба шоана. Вай къамах дог лазаш да шоана. Вай къамаца вай цӀаккха моастагӀал хила йиш яц, хургдац. Вай къамаца дагадаьнна доацаш, цхьаккха хӀама дергдац. Арахьара вай гаьна хиларах дукха вай къам дагадоал вайна. Вай дийша нах ба, хьаькъал долаш нах ба укхаза. ХӀанз, масала, цхьанне шуна иштта цӀи яккхаргья аз. А Майсагов Роза я, вӀаштӀехьадоалачо хьайоаккхалуш из, Роза. Цхьан саго укх арахьа болаш бола, укх Парижчарна хьа ца а, дукха наха, айса хеттай аз, цо даь гӀулакхаш долда цунна. Дукха укх цхьа саг хургвац цу Розас даь гӀулакх цо хьадеш. Аззал ший къамал, аззал чӀоагӀа лаьтта саг я из Роза. Из Роза санна, иштта ший къам дезаш лаьтта Хаматханов Саварбик яхаш ва. А Ницце вахаш. Цу Саварбика дӀадехьа гӀулакх, цу Саварбика гӀулакх ца деш, гӀалгӀа хургвац, кхыча къаман саг хургвац. Аззал чӀоагӀа лаьтта ва, кӀезиг-дукха могаш воацаш ва Саварбик, тахан мег салам-моаршал кхайкадеш бар. ТӀаккха вай укхаза вӀашагӀъелла совет старейшин яхаш, боккхагӀа бар чу болаш, цхьа моттиг я, цу совет старейшина юкъе, со а тӀаккха укхаза, совет старейшина чу воагӀаш, укхаза вах пхи-ялх саг яхар санна. Оаха цу совет старейшин болаш бола боккхий нах, из совет старейшин яхар ховр долаш ях аз. Цхьацца цига ца хинначар, вӀашагӀъеллача хана из массанахьа дӀакхайкадаьдар. ДӀакхайкадаь, хьа а баьхка, укх Париже дуӀа даь, хоржам баь моттиг яр цох. Из саго со ва аьнна юкъе саг вац цига. Наха хоржам баь, ери-ери халча бакъахьа ва аьнна, хьаюкъе баьха, укх Франце бахаш бола боккхагӀчар, зӀамагӀчар дагабаьнна, хьаюкъе баьха нах ба, Далла хьалхашка оапаш боацаш, аз бакъдар ях яхац, оаш сога хьа а долаш, укх дукхагӀа бараш, укхаза баха цхьабараш, укх юкъе боацаш ба, иштта дарий из, иштта хиннадий вай вӀашагӀбелла. Тахан из боккхий нах болх беш ба. Хоза болх дӀа а бода. Дика а во, царца кегий нах дагабоалаш, тахан укх ассоциаце руководитель болаш бола хьалхабаьнна кегий нах, валлахӀи, цу укх боккхийча нахаца лерхӀам беш, ахаца хоатташ ба. Укх Париже миссел хоза вӀашагӀкхеташ а, хоза барт болаш а, ассоциацеш яа ма яц, цхьа цӀаьхха, цхьацца болабенна болхаш да. Ну, дукхагӀа болхаш яраш, ераш ба. Укх 92-й год, 44-й год сагӀа доахаш вӀашагӀкхетта, вӀалла из доацаш, вай къаман гӀулакх дӀахьокх аьнна, культурни гӀулакхаш, кхы мел дола хӀамаш, выставкаш еш, Ӏо Австре ухаш, Германе ухаш, Ӏо Ницце ухаш, массанахьа дӀахьокхаш да из Къоастой Микаил, цун уллув латташ бола кегий нах ба. Из доккха хӀама да из, къам дӀадовзийтар, хозача оагӀорахьа дӀадовзаш да вай. Вай хозача оагӀорахьа дӀадовзаш бола ког Дала дикадар вай дӀадовзадаьдий Даьла духьа. Даьла духьа Дала чакхдоаккхаргда вай. Вай леладеш дола хӀама Даьла духьа леладеш да. Шийна, шийна болча пайдан нагахьа санна из хӀама леладеш саг вале, Дала аьттув ма боаккхалба цунна. Ший къаман тӀакхувдаш вола саг вий, из балхара кхувде, хьаким вале, моллагӀа кхувде, цунна Дала аьттув ма боаккхалба. Дала ший барт тоаболба вай, Дала зуламах, зуламах лорадолда. Из аз Саварбик хӀана хьоахаваьвар аьлча, хӀанз цхьа ши ди хьалха барт баь. Саварбик, оаха цу Саварбика хоржам баьб. Официальный руководитель от совета старейшин, аьнна, цун безам болаш дац, цун безам бале а беце а оаха хеттац, балахь вар малагӀа ва, из болх болабар малагӀа ва, наха наькъа ваьннар малагӀа ва, шийна долча гӀулакха лелаш воацаш, къаман гӀулакха лаьттар малагӀа ва аьнна, иштта хоржам баьб баьбий, цу Саварбика хӀанз шуца дагавоалаш ва со. Оаш фу оал, шоай, оаш хьаяьлча бакъахьа да. Миччахьа укх Европе воде, вай цӀагӀа воде, цу цӀагӀа совет тайпов яхачарца къамаьл дой, кхыйола организацешца къамаьл дой, укхаза хоржам баь волга ховргдолаш Саварбик. МоллагӀа вайна укх Франце бахаш бола гӀалгӀашца касаться деш дола вопрос бий, цу Саварбико дагаваьнна мара хьадергдоацаш, вай дӀа-хьа дагадаьнна, моллагӀа хӀама хьадергдолаш. Укхаза дӀаухаш, шийна долча гӀулакха, шийна долча должностя, шийна долча йола тусовках дӀаухаш дукха нах ба. ТӀаккха уж нах цар представлять ду гӀалгӀай къаман да тхо яхаш. ГӀалгӀай къаман уж бий бац, уж дукха нах ба уж, хьаала из сога. Нагахьа санна уж къаман наха из хоржам баь моттиг яле, со царгахьа ва-кх. Сай къамаца ва-кх со, малагӀа из вале. Тахан вай из къам декъаш дац. Е вирдаш декъаш дац. Е хӀама леладеш нийса хеташ дац. Тахан АллахӀа ший къахетамца цхьаькхаза яхар, Дала барт тоаболба вай. Дала е бахьан де вайна хьаоттадаь бахьан. Е таьзет долаш гӀулакх да ер. ХӀаьта вай вӀашагӀкхетар цхьацца укх мо моттиге мара ца хулаш дале, цудухьа хьоадаьдар аз деррига къамаьл. Цудухьа, вежарий, мухӀла, чӀоагӀа хила деза вай. Ахчанца, бохчанца эхь лургдац вай. Ахчеи бохчеи хьахулаш дӀадоалаш хӀама да, саг хила веза. Саг Дала цкъа мара кхоллаш вац. Ший саг волча цо дӀахьоргдац, ахча хьоргдац, бохча хьоргдац. Цо хьоргдар фуд? Ӏа луш дола сагӀа, Ӏа даь Ӏибадат, Ӏа яь Далла Ӏамал хьоргья цо саго. Кхы хӀама хьоргдий цо, дӀахьа дий из? Хьоргдац. Цудухьа шке ма хулла, Даьла духьа, нагахьа санна, Даьла духьа, Даьла дагавийха, Даьла духьа вай хьатӀаийца никъ чакхбаккха беза вай, Дала новкъостал дергда вайна. АллахӀа ший къахетамца, иштта дӀачакхдала, Дала низ долда вайна. Дала зенах, зуламах лорадолда вай дезал. Ма хулла, вай дукхагӀа укхаза вӀашагӀдетталой, иштта вай вӀашагӀдетталуш хилча, кагий нах кхийнаб вай. Мехкарий кхийнаб вай, саг ваьле езаш ба вай, маьре баха безаш ба вай. Царна вай довзаш ца хилча, мала гаргалонаш ергья вай. Шоайла уж бовзаш ца хилча, мишта гаргалонаш ергья вай. Е арахьа чӀоагӀа лорае езаш я из, вай цӀагӀа берригаш хьаба. Цигача саг хьабезам бале, беце, ший къаман юкъе саг хиле, къонах хиле дӀавода. Укхаза чӀоагӀа лорабе беза вай уж. Бе из лора ца бой, хьанал лорабе ба уж? Цудухьа шке берригаш бехк царна ноаношта дӀагӀо ца гӀерташ. Цхьацца бахьан доацаш, цхьацца гӀалат доацаш, цхьа дӀа-хьа дац, укх дунен чу хинна дац. Вай цӀагӀа да гӀалаташ. Ма хулла, Даьлагара дуӀа деш, Даьлагара деха а дехаш, лоралуш, вай болх моттиг дӀачакхбаккха хьожаргда вай. АллахӀа ший къахетамца, цхьаькхаза яхац. Даим дуӀанца дехаш ва со. Къахетам болча Дала ший барт тоаболба вай къаман. АллахӀа ший къахетамца вайна тӀалатташ бола бала Дала тӀера дӀаайболба. Вайна палестинца, бусалба сага тӀалатташ бола бала тӀера дӀаайболба. Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар, дукха алара бехк ма баккхалаш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вежарий, тахан вай укхаза вӀашагӀкхийтта болх, 23 февраля, 44-й год, вай мехках, вай дай мехках бахар, из бахьан долаш тахан укхаза вӀашагӀкхийттад вай, укх Франце паччахьалкхе, укх Париже, Париж городе. Боккха бала ба вай къамага кхаьчар. Наькъа болхаш, бахаш а боагӀаш, цу наькъа мел байначарех Дала къахетам болба царех. Цига моттиг Дала даькъала йойла, Дала гӀазот болба уж. Тахан хоза вӀашагӀкхийттад, дукха нах укхазара дӀа а бахаб. Гаьннара дукха баьхка хьаьший ба. Хоза сагӀа деннад, царна бӀаьззига даьккха, мовлат дийша, тхоашта могаш тайпара маьл кхайкабаьб. Тахан укхаза Париже, тахан кхоана а вӀашагӀкхеташ моттиг я укх Франце паччахьалкхе. Германе, Бельге, кхычахьа а, укх Европе дукха нах вӀашагӀбеттабеннаб. Дала баха баккха, Дала эш ма долда, Дала диканца лелаболба. ТӀаккха укх арахьа вай дай дагалаьца, укх арахьа йистхилар а, вӀашагӀкхетар а, аз доккхал ду ахарех, иштта хьабахка нах хилар а, массане хоза дакъа лаьцад. Дала къоабал сагӀа долда, мича бесса укх наькъа воагӀаш веначул тӀехьагӀа мича бесса дакъа мел лаьцачарна а, даим тхо вӀашагӀ мел детталуча хана а, 92-й год, 44-й год, кхыдола хӀамаш доацаш, тхо оагӀув хьа а лаьца, укхаза даа а мала, укхаза мел эшаш дола хӀама хьа а дахьаш, тхо кхалнах ба вай, цу кхалнаха къаьстта баркал аргдар аз. Дала сий долда цар. Амин. ТӀаккха тахан вай цӀагӀа, массанахьа хӀара юрташка, массанахьа вӀашагӀбетталу, хоза сагӀаш даьд. Тахан вай дицдала йиш яц, вай дицдала йиш йоацаш, укх тайпара де вай къамага кхаьча дац, деррига къам цхьан дийнахьа мехках даккхар яхар боккха бала хиннаб из бессара. ТӀаккха из вай дицдала йиш яц, тӀаккха укх арахьа вай цӀагӀарчар-м, цига чу шоашта леладу из гӀулакх, укх арахьа леладе хала да из. Ну, хала дале а, хӀаьта дӀабахачарна ховргдолаш, фу хиннад ховргдолаш, мишта хиннад ховргдолаш. Из оаха зӀамагӀчарга дӀакхайкадеш да, вӀашагӀдетталуш да. Укх арахьара нах вай мехка бахаш бола вай къаман нахаца дӀакъаьста дац. Шуца даим шо дагадохкаш, шуца дакъа долаш, тха оагӀув шуца я. Тхоашта могаш тайпара вӀашагӀкхета а, сагӀа даккха а, зӀамагӀчарна хьехам бала а, иштта вӀашагӀдетталу тхо укхаза. Е арахьа дӀабаха нах, уж цар леладер дош дац, цар, уж байна дӀабаьнна нах ба яхаш, боккъала дехар ду оаха шуга, уж хӀамаш оаш ца дувцар. Тхона новкъа да из, хӀана аьлча, тхона шо дезал дела, шо доацаш тхо мегаш дац. Укхаза Дала е ха еннай тхона, иштта кхел рузкъа хиларах, укхаза нийсденнад тхо, кхел рузкъа кхоачанчул тӀехьагӀа тхоай мехкаца да, тхоай къамаца да, тхоай мохк, тхоай къам, тхоай лаьтта дезаш да, из йоацаш мегаргдолаш дац. Цудухьа къахетам болча АллахӀа, цхьаькхаза яхаш, укх наькъа Гаьннара 1000 километр дӀа Бельгера баьхка, кхычахьара баьхка, гаьннара баьхка хьаьший ба вайга. Дукхагӏбараш дӀа а бахар укхазара. Дукха ден дакъа лаьцад. ТӀехьа цӀавоагӀача хана иштта вӀашагӀдеттала а, вай къаман гӀулакх дӀадахьа а Дала эша ма долда. КӀал мел бисачарна, лаза мел баьчарна, байначарна Дала къахетам болба, лазабаьчарна Дала деза-моаршал лолда. Моцал, даар-балара кӀал бисачарна Дала цу паргӀато йоалайла. МухӀла вай юкъ-моттиг Дала аьннадале тоаеш, воккхагӀвол дола, зӀамагӀвол долаш, иштта тхо хьадоагӀаш да шоана. Шо дезаш да шоана, иштта тхо царна дакъа лоацаш хила. Иштта моттиг я, хӀанз цхьаькха цхьа хӀама дар аз, укх чу аз ховш долаш. Совет старейшин яхаш, боккхий нах болаш, укх Франце вӀашагӀъелла цхьа группа я, цу дуккхача тайпан боккхий нах ба цу чу. ТӀаккха цу группа чу оаха викал ваь, массане мегаргва аьнна, Хаматханов Саварбик яхаш саг ва, чӀоагӀа вай къаман накъаваьнна, 20 шу хьалха, 25 шу хьалха денз цхьа дуккха къаман оагӀув хьа а лаьца, шийна дӀадилла гӀулакх чакхдоаккхаш, массанена веза а везаш, массанена теша а долаш хьавоагӀаш саг ва. Из официальный представитель от совета старейшин аьнна хоржам баьб оаха. Цу вай цӀагӀара болаш бола совет тейпов болчарна, кхы организаци йолчарна наха Саварбик оаха представить дергда цунна, укх Европе, вай цӀагӀа ваха а ва, хӀана аьлча укхаза от ингушей Франции проживающие яхаш дола из дешаш, тхоцарна дагаваьнна доацаш дола уж хӀамаш, из тхоцара доацилга, тхоцара дагаваьнна доацилга хайша бакъахьа хеташ яхаш. Тахан укхаза дувца хӀама дацар из. Дале а, деце а аз укхаза хьанех, хӀана аьлча тхо укхаза вӀашагӀкхета, укх мо моттиге мара вӀашагӀкхеташ дац. Цу гӀулакха нагахьа санна аз деш дола къамаьл кодагӀа гӀерташ, аз цига хӀана аьннад яхаш, къайла тайп-тайпара хӀамаш ца а дувцаш, пайда доаца хӀамаш ца а дувцаш, оаха яхар нийсача оагӀорахьа дӀакхетаде, тхо дезача саго нийса кхетаргда из. Тхо къаман нах да. Тхо тхоай гӀулакха лелаш нах дац. Тхоай гӀулакха мичахьара фу йоаккхаргья хьо, ма йоаккхаргья яхаш дац. Тхо тхоай кегий нах, мехкарий, гаргалонаш еш, уж беза а безаш. Е тхо тӀехьенча моллагӀча ба кегий нах, укх студенташ ба, спортсменаш ба, хоза белхашца болаш нах ба, ер берригаш шоай къам дезаш ба, ший къаман мотт ховш ба, гӀалгӀай мотт ховш. Тахан вай цӀагӀа дуккха гӀалгӀай мотт ховш нах ба, укх Франце паччахьалкхе хьалакхийна, илаш ба кегий нах гӀалгӀай мотт бувцаш, ший гӀалгӀай къам дезаш хьабоагӀаш нах ба шоана. Цудухьа бокъонца цхьа аз долаш, цхьа къам долаш, юкъе хьагӀ дӀа а яьккха, дӀагӀоргдар вай. ДӀа отдельно ший болча тоаман, ший болча пайдан лелаш бола нах бий, уж нах шо тхоца хьадагадоале, хӀанз дагадаьнна да шо, мишта да шо аьнна, оаш царга дӀахоаттий. Из тхоцара ба, от ингушей ба, бац, из ховргда шоана. Цудухьа официально укх мел бола наха дӀа а хозаш, хьа дукха нах ба укхаза латтараш. Цхьан саго из иштта дац аьнна хьаоале, айса мел яхаш дола хӀамана со бехказло йоалаергйолаш ва. Цудухьа АллахӀа ший къахетам, вӀашагӀдеттал дукха дахка Дала эша ма долда. Дала барт цхьа болба вай. Дала диканца вӀашагӀдетталда вай. Дала укх тайпара ди ма доагӀалда вай къамага, бусалба сагага, цхьаннега. Дала ший къахетамца бусалба наха тӀалатташ бола бала тӀера дӀаайболба. Дала паргӀато йоалаелда, Дала ший барт тоаболба. Массанега салам-моаршал да шуга. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дала ший беркате долда вай вӀашагӀкхетар укхаза тахан. Дала ший къахетаме волча АллахӀ Дала барт цхьа болба вай. Дала гешт долда цига чӀобагӀа дӀакхалхача вай дай, вай даьшта, цар даьшта, массанена а, бусалба мел болчарна. Ер бакъдолаш тахан Сулеймас аьнначох, укх тӀа ӀотӀадувха, тӀера даккха хӀама дац. Ер каждый цӀагӀа чудена хӀама да-кх ер вай мохк. Каждый ер чу ца кхоачаш, ер чу ца доагӀаш цхьа цӀа диса дац. АллахӀ Дала ший хьона ер вӀашагӀтехачарна, ер хьабийхачарна, никъ баьчарна, укхаза баьхкачарна, укхаза ба йиш йоацаш бисачарна, нигат хинначарна Дала къоабал долда ший къахетаме волча АллахӀа. ДӀахо, дӀахо, иштта дӀахо даха Дала низ лолда вайна. До цхьаькха цаӀ а дар Сулеймас аьнначул тӀехьа. Ер вай вӀаший дӀа-хьа ца удаш, боккъала е барт хургболаш дола хӀама, е барт хургболаш дола хӀама де деза укхаза. Ше раьза воацачо раьза вар хьаоалаш, е Сулейма саг раьза веце, Даьллахь, укхунна раьза дац вай, Вай яхар хоржаргва вай ала йиш йолаш да укхаза. Кхывар харжа йиш йолаш да укхаза. Шоаш бакъ хеттар хьаала деза саг из, вай барт хургболаш да, деррига цхьана вӀашагӀкхийтта, е цхьа группа яле, е боккхагӀбараш бале, зӀамагӀбараш бале, вӀаши йистхулаш, хӀанз ма дӀа-хьа кхайкаш дӀа а долхаш, юха доагӀаш, иштта дӀа-хьа долаш хилча дика дар. Цхьаькха а Даьла раьза хилва массанена, укхаза кегийча наха, укхаза къамаьл хьийгача хана, е сагӀа мел даьккхачарна, Даьла раьза хилва массанена. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вежарий, Дала ший веза хинна волча АллахӀа хӀанз тӀехьа тӀа мел йоагӀача хана дикан тӀехьа вӀашагӀдетталда вай. Саг йодаш, йоагӀаш, иштта хоза моттиге вӀашагӀдетталда вай. Ер ди чӀоагӀа хало тӀаена ди да. ЧӀоагӀа нохчашта а, гӀалгӀашта а, балкарцашта а, карачаевцашта а, кхы дӀахо дӀаболчарна а чӀоагӀа хало хиннай цу хана. Сибрех баьхьа, мацал бовзаш, халонаш лайнай наха. Цига байначарех, наькъа тӀа болхаш байначарех, цига байначарех Дала гӀазот къоабалдолда цар, веза хинна волча АллахӀа. Тахан укхаза вӀашагӀкхетар шоана ма гарра, хоза вай кхалнах вӀашагӀкхийттаб, кегий нах, боккхагӀбараш вӀашагӀкхийттаб. Дала ший къоабал сагӀа долда цар, иштта лелабала Дала аьттув боаккхалба цар, веза хинна вола Даьла. Укхаза вай хьа мел веначунна Дала къоабал сагӀа долда, Дала аьттув боаккхалба, веза хинна вола Даьла. Амин, я АллахӀ Даьла. Сегодня самая трагическая дата нашего народа. 80 лет назад диктатор Сталин насильственно депортировал наш народ. В этой депортации мы потеряли очень много людей. Почти половину населения мы потеряли. Вот я сегодня смотрю вот на эту молодёжь, которая сегодня собралась. АллахӀ ший Дала сий долда шун. Молодцы, что вы не забываете, стоите рядом и поддерживаете своих старших. Но то, что сегодня геноцид, он до сих пор продолжается. Вот я смотрел, вчера, 23 числа была дата. Ни одно средство массовой информации Российской Федерации слова не сказало о нашей депортации, потому что геноцид продолжается. Но я коротко и ясно скажу нашим врагам. Как бы они ни хотели, что бы они ни говорили, но ингуши были, ингуши есть, ингуши будут. Ассаламу Ӏалайкум, хьамсара мехкахой. Гӏо Парижера, Францера дахархой да гӏалгӏай. Тахан 23-гӀа февраля вӏашагӏкхийттад тхо, вай 44-гӏча шера гӏо мехка даьхача дийнахьа, из ди дагадувхаш, вай бенаш бола наха тӏера сагӏа доаккхаш, иштта цу гӏулакха вӏашагӏкхийттад вай. Укх шортта гӏалгӏай ба хьабаьхка, вӏашагӏкхийтта. Баьхкача Аллахӏ раьза хилва, укхаза дукха вӏашагӏ мел бетта тхона дика хет, баьхкача бакъахьа хургдар. Тхо Европе хьабаьхка, тхоай малаш да, мичахьара да дицдаь дац. Тхоай мотт хов, тхоай мичахьара да хов, тхоай Ӏадаташ ховш да, тхоай дин царна а хьадоагӏаш да, Дала мукъалахь. И каст-каста укх чу вӏашагӏдетталу тхо, вайна юкъе барт чӏоагӏа беш, вай мохк дагабувхаш, Даьла къахетамца. Тӏаккха е вӏашагӏтеха бола наха, е болх баьчарна Аллахӏ Даьла раьза хилва. И дӏахо иштта е болх моттигаш ергйолаш я вай, иншаллахӏ. Дукха вай гӏалгӏай гӏоз хьа мел боагӏа тхона дика хет, доагӏаш хила, гӏулакха мел кхийттача юха Аллахӏ раьза хилва шоана. Ассаламу Ӏалайкум. ДӀайодаш цхьа ши дош ала безам бар са. Дала къахетам болба, Дала гешт долда вай даь-ноаношта, массабарашта, цигача бисабараш. Дала вайна массанена низ лулба цар сий лораде. Вай мехка хиннав яздархо Идрис воӀ Саид Чахкинаькъан. БоккхагӀбарашта ховш хургда цо яздаь «Дошо боагӀаш» яха роман. ЗӀамагӀбарашта хац из. Оаш бех ца боаккхаре, аз кхы хӀама дац сайгара. Из Ӏодешаргда аз. Эрсий меттала да из. БӀаргаш дайна къора хиннав воккха саг. ЦӀавига со, цӀавига со, яхаш вар из. Цхьан дийнахьа кхийттар из, цӀавугаргвац из. Неподалёку, то и дело нагибаясь, ходила по шпалам старуха. Собирала щепки и уголь на растопку. Её длинное сатиновое платье-балахон, на котором чередовались красные и жёлтые полосы, пестрело от заплат. Бейберт подъехал поближе. «Бабушка, тут старик в коричневой папахе не проходил?» Старуха разогнулась, поглядела в его сторону. «Слепой старик-то?» «Да-да, слепой». Она хотела было снова нагнуться за мешком, что стоял рядом на шпалах, а потом махнула куда-то рукой туда, за спину. «Да как же, проходил. Вон, может, догонишь». Бейберт поднялся на стременах и увидел, как далеко-далеко по полотну двигалась чёрная точка. Это шёл на родину Исрапил. Он не мог не уйти. Всё вдруг переменилось в его жизни. Не стало жены, не стало дорог, которые он знал наизусть, не стало ничего из тому, к чему он привык и что составляло смысл его жизни. Но отчего всё сделалось иначе? Почему всё вдруг переменилось в его жизни? Этого он не знал. Он не знал, зачем и куда его везут. Не знал, зачем его заставляли жить в краю, которого он не знал, которого не любил. Может, у Рааса тут какие-то дела. Но я-то здесь зачем? Я глухой слепец, у которого нет ничего, кроме родины, кроме её дорог, её ветра. Нет. Уходить надо. Уходить. И он стал жить этой мыслью. Целыми днями он обдумывал, как пойдёт он. Поезд меня сюда привёз, поезд и увезёт. Он шёл, просто шёл. Он не думал, сколько ему идти. Одно он знал твёрдо. Он идёт на родину. И всё быстрее убыстрял шаг. Мысль о том, что может он идти в противоположную сторону, даже не приходила ему в голову. Откуда-то донёсся слабый хриплый звук. Бейберт вздрогнул. Там, где небо сливалось с землёй, вспыхнул весёлый султанчик дыма. Бейберт закричал, ударил лошадь в бока, та всхрапнула и прыгнула вперёд. Бейберт гнал и гнал её, нахлёстывал, бил по шее кулаком. Обезумевшее животное летело, рискуя сломать ноги. До Исрапила оставалось метров 300, когда поезд навис над ним. Бейберт закрыл глаза. Он похоронил его здесь же, возле полотна. Со станции прискакал на запалённой лошадёнке старик-казах. Вдвоём они вырыли могилу. На станции Бейберт соорудил чурт. Он надёжно установил его на могиле, плотно утоптал вокруг него землю. В голой степи чурт был виден издалека. Бейберт ехал, оглядывался, долго различал под насыпью свежее, слишком белое дерево над чёрным бугорком. Он не вытирал слёз. Я хочу, чтобы мы это все помнили. Он хей шун сий лораде, шун сий де, Дала низ лолба тхона массанена.